Sip. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, dunsanak basobok kembali jo Opetra Kolak, ya. Ah, kebetulan kini awak basobok jo rekan YouTuber, ya. Sekaligus adiak iyo jo, bah, di pangguang acok jo basobok, namonyo Robi Gensus. Iya. Ah, kabarnyo subscribernyo lah 20 ribu lo, ya. Alhamdulillah. Ah, aja lo Petra nyo. Iya. Tapi dah baa, ya. Iya, iya, iya. Kalau lah agak 21 subscriber ko, jan lupo pulsa 10. Iya, pakai pulsa lo ko. Iya. Ah, kemudian ado lo kawan awak di sebelah kida awak ko, namonyo Ecil Pabusra, Elsi Pabusra, ya. Hanyo ko kawan dari kecik ang ado sanak. Dari SMP, SMA, kuliah, sampai kini lah karajo pulo nyo. Hanyo kini karajo di Cendramata. Ah, anaknyo kaba lah tigo, eh. Bara anak, Cik? Eh, duo anak. Oh, Cik, batambah-tambah je, Cik, emang. Oh, iya. Ya, dalam proses, dalam paruik mungkin duo satangah lah, ya. Encik ko di ma ko lah latak, eh? Ah, kan itulah. Jadi, Eci, apa kaba, Ci? Sehat, Ci? Sehat, alhamdulillah. Ah, iya. Jadi, kini ka manga kan juo, nan ka Obi kini, Obi? Iyo, tu bacarito-carito nan ka lamak, eh. Carito lamo lah, lamo ndak galak-galak, lah, iyo, Petra. Lah, lamo ndak. Ah, carito nan taragak, Eci, kan. Ah, kami dunsanak jo Eci, kami carito-carito dari dulu, mah carito-carito lawak, ah, sampai tapanca-panca, salemo den. Di galak dunsanak. Iyo. Ah, carito lah, Kak. Ah, aku ado carito. Ah, dia. Lamo, Ci, dangan. Lamo lah. Lamo, Bi. Ah, lai. Ah. Lamo dunsanak dangan. Ah, kok angguan setek lua. Ah, kalau amuah dunsanak, ah, dangan lah. Tapi kalau dak amuah, dangan dak lah. Ah, jan lupo pokok komen bawahnyo nan elok-elok teh. Tapi sabalun lanjuik, carito disampaikan dulu. Aduh, yo. Ah, sabalun lanjuik carito dunsanak, ah, jan lupo subscribe. Ya. Ah, subscribe, subscribe, ya. Like and share. Share. Ah, tu bahaso tinggi nah. Ah, like lah, subscribe lah channel Opetra Kolak. Ah, subscribe lo channel Robi Gensus. Buliah kami bakambang taruih, iya, samangek kami mambuek video. Iya, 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 iya. Ah, kalau ado pun haters, buliah. Tapi jan bacaruik. Kata-katai kami buliah, tapi jan bacaruik. Jan bacaruik. Ibo ati kami bacaruik. Ado lo nan bacaruik tu, tu? Banyak. Banyak, iya, iya. Opetra ko, ah, babuek dak rancak. Yo babuek baproses ko memang payah urang sanak. Iya. Kok mangkritik murahnyo tu. Ah, tapi cubolah buek dak awak kok pandai lo. Curhat. Alah, masuaklah carito lah, lamo dah. Ayo. Ayo. Ah, jadi, dunsanak. Aku danga carito aja, Ci. Aku ado carito, Ci. Pada zaman dahulu kala, weh. Ya. Eh, zaman dahulu kala lah carito, dunsanak. Ah, di sebuah taman ko, Ci. Ah, iduiklah di sinan ado brokoli. Kito tahu brokoli, Ci? Tahu. Sayua. Ah, sayua brokoli ko, ha. Iya, iya, yang kambang tu. Ah, iyo, kambang. Ah, nan kaduo ado tumbuah cendawan. Cendawan kalian tahu nak? Tahu. Cendawan ko ado nan buliah makan, ado indak, dunsanak. Jan suruah makan, suruah makan teh. Indak, pokok suruah makan mati agaknyo. Iyo, ado nak kawan nak kampuang. Racun. Eh, ado racun lah, cendawan racun jan makan. Cendawan. Ha. Cendawan lah. Sudah itu ado lo bungo matoari. Bungo matoari. Tumbuah di taman tu, eh. Iya. Sudah itu ado lo tumbuah taruang. Taruang nan panjang tu, eh? Yang taruang nan panjang tu, anu, hijau kan? Hijau ado, dia ungu ado. Ya, ada yang ungu, ungu. Ada ungu, ada ungu. Ada, ada. Di Padang Panjang, Padang Panjang lah, panjang. Kalau yang mah makan si Petra ko. Eh, taruang biaso nan panjang lah. Iyalah. Nan bulek ado lo nah. Cuman jarang nyo makan urang kan. Ah, jadi singkek carito lah. Ah, bacarito lah tanaman-tanaman ko. Mambanggaan diri sandiri ke. Oh, samo lo nyo jawab nah. Nyo ngecek nyo ke nyo ko, eh? Nyo ke nyo ke nyo. Ah, bakecek brokoli. Ah, sanak, dak ado nan paliang rancak di ateh dunia ko bungo, kecuali bungo awak. Ba tu kecek taruang. Ba tu kecek cendawan. Cendawan. Ba tu kecek bungo matoari. Iyolah. Wak den bungo den samo jo batang baringin, tampek urang balinduang. Oh, iyo pulo yo, kecek taruang. Ah, kecek apo? Nah, tu nan kecek cendawan, oh, ndak bisa doh brokoli. Ndak mau kalah lo ko doh, eh? Oh, ndak mau kalah doh. Iya, iya, iya. Ba kok ndak bisa? Wak den ko lah, bantuak den model-model iko, wak den ko adalah pelindung dunia. Aden sabantuak jo payuang. Manusia kalau ado hari ujan, hari paneh, pasti balinduang di payuang ko. Ah, model itu lo bantuak den, kecek cendawan. Cendawan. Ah, bungo matoari dalam mau kalah, eh, ndak bisa doh, kawan-kawan. Ah, kan? Bungo matoari ko, eh. Eh, bungo matoari ko. Iya, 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 iya. Wak den bungo matoari. Matoari tu talataknyo nan paliang tinggi tu. Dak ado nan malawan itu. Lataknyo paliang tinggi, kemudian tarangnyo luar biasa. Iya. Ah, kalau saat siang hari. Nah, jadi den, kalau tanaman, den nan paliang tinggi di dunia. Den bungo matoari, kecek bungo matoari kan. Oh, matoari tinggi mah. Iyo, inyo ndak barapo. Ndak mau kalah solah ko doh. Nyo bacakak se batigo. Bacakak se batigo. Ah, tu bakecek taruang. Taruang agak ibo ati eh. Bagitu. Ya. Oh, alih lah carito lah kawan. Baa kok alih dek ang lah keceknyo kan. Yo, dan lain se lah carito. Baa kok carito nyo? Yo, den sabantuak jo ah. Yo, den ndak ado nan kanai banggaan, den sabantuak jo ah, malu den ngecek. Ah, itu carito. Jadi taruang ndak bisa ngecek gitu, eh? Yo, taruang ndak bisa, apo nan kanai bangga, bantuak ah nyo gitu. Yo, panjang mah. Yo, bantuak ah, taruang biaso bantuak ah tu. Ah, itu carito nanti. Ah, ado kadang carito cak nak. Tapi kadang carito. Iyo, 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 taruih, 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 taruih. Bisa galak ko, Cik, lah. Ah, dunsanak ka mandanga carito cak lain lah. Wah, banyak carito dunsanak, yo kan? Ah, ko ado carito cak lain. Ado lo carito cak lain. Ko ado carito kisah nyata. Oh, kisah nyata. Di kampuang awak. Ko carito kampuang ko, Bi. Oh, di kampuang. Iyo. Di kampuang ko ado namonyo si Jeh. Si Jeh. Si Jeh ko umuanyo lah 43 lah. Sapangkek jo awak. Tapi alun juo babini lai. Oh. Yo, karano keadaan ekonomi rang gaeknyo tidak memungkinkan untuak nyo babini, Jeh. Tapi nyo basobok jodoh sangkek itu. Urang gaeknyo dak buliah nyo babini. Jan babini, jan ka babini. Amak dak bapitih. Jan ka baralek, gitu nyo kan. Jan ka manikah, jan ka baralek, mantai ayam sikua se dak bisa doh, keceknyo. Payah iduik ko. Yo, cek mandi ko kainyo, dunsanak. Tapi di si Jeh ko, nyo ni, yo lah cinta bana nyo ka padusi ko. Padusi ko nyo sayang lah kainyo. Akhirnyo manangih-nangih lah nyo ka mandi, Bi. Ha, Mak, den yo nak babini yo, Mak. Lah babini dak saga dah, lah 47 umua den, Mak, ceknyo kan. Yo lah tuo den, Mak, 50 dak ado urang iyo den. Ah, jadi malah. Tapi, amak dak bisa magiah apo-apo doh, Jeh. Ha, kecek amak ko kan. Iyo. Tapi di amak di ibo ko lah, hanyo bueknyo lah sarawa singkek, sarawa pendek ko lah, dari karuang tapuang tarigu. Iyo kan? Oh, iyo, iyo, dak ado pitih lah. Tapuang tarigu sarawa dibuek nyo. Iyo, nyo jaik lah karuang tapuang tarigu. Tapuang tarigu kan ado segitigo sini tu. Iyo. Nan segitigo lah. Mereknyo? Mereknyo segitiga biru, 50 kilogram ah. Iyo, segitiga biru, iyo. Ah, tu nyo jaik lah di amak untuak hadiah malam partamo, untuak hadiah pangantin lah di amak. Iyo, iyo, iyo. Tu singkek carito, Ci, pada malam partamo tu lah. Ah, pingsan anak daro, Ci. Batu. Salah jaik amak awak. Ah, nan 50 gram tu ka muko tu ah. Tu nyo baco di anak daro, berat bersih 50 kilogram. Tu barek aja baru lah. Jadi tu pingsan anak daro, pingsan anak daro, dek mancaliak 50 gram berat bersih ko. Berat bersih 50 kilo. Ka muko tu tajahik sarawa tu. Barang gadang. Ulang dia, barang gadang. Tu ado barek barasiah, nah, balun besar. Iyo. Alun kotor lah. Barek barasiah. Jadi amak salah jaik. Salah jaik amak. Padahal ka muko pun mereknyo. Merek tu, tu siapo ko si Jeh ko nyo dak lo sadar. Lah tapasang tu pingsan, ado tu pucek ya kan. Tu nyo caliak. Oh, lai ko nan mambuek pingsan. Malah dak pingsan dunsanak. Kalau mambaco itu kan, barek sajo lah 50 barasiah, 50 kilo barasiah. Tu kotor baru. Baa nan sabana gitu. Akhir sanak itu je lah, dak cerita-cerita. Iya, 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 iya. Ah, luar biasa. Ado cerita nak? Ado cerita je. Baru ya. Ah, oke, kalau ado cerita sanak, asal gotu je lah dulu. Kami bacerita kudo-kudo je, jadi kok ado talonsong, tasingguang, tanaiak, talonsong ka turun, yo maoh se lah. Maoh se lah. So, kami ko dak ado nan serius, urang batigo ado ko. Anu, dak ado nan bana se cerita. Walaupun agak porno-porno saketek, namonyo cerita, jan masuak ati dak sanak lah. Ah, iya. Ah, iya. Tapi jan lupo subscribe dek deh. Iya. Non subscribe, udah pindah tinggal kau tu, eh. Iya, iya, iya. Jadi kami semangat ngambil. Iya, iya. Ah, kok kami ino-ino buliah ajo lah, dak apa-apa.